Mina. Pikaaegne naabrite vaen viib viraalse vastasseisuni Eeslinna maja esimurul. Veelgi šokeerivam on see, et üks vastastest juhtub olema kohalik pastor. Ma täitsin pühakirja, ma panin käed haigete peale. Mida politsei tegelikult usub juhtunut olevat, samal ajal kui jutlustaja räägib avalikkusele oma versiooni loost. Karjasena ei ole ma lubanud lammastel rünnata hunte selle eest, mida neile öeldi. Me käsitleme Law and Crime'i esitatud juhtumit. Mina olen Chris Stewart. Kui mõelda kiriku pastorile, siis teda peetakse väga oluliseks inimeseks paljude inimeste elus ja paljudes kogukondades. Vaimne teejuht altari juures, keegi, kes tegeleb heategevusega sinu kohalikus kogukonnas ja keegi, kes näitab eeskuju järgmisele põlvkonnale järgijaid. Aga viimane koht, kus sa oma linnapastorit näha ootaksid, on tema naabri esisel murul, kus ta näib osalevat kakluses. Aga asi on selles, et raportite kohaselt polnud see üksikjuhtum. Tegelikult oli see väidetavalt juba ammu tulemas. Nüüd on selge, et siin on palju, mida lahti mõtestada. Nagu te just nägite, oli jutlustajal endal selle väidetava juhtumi kohta palju öelda nii oma kogudusele kui ka meediale. Aga meil on ka otseraportid võimudelt, mis heidavad valgust sellele, mida nad usuvad juhtunut olevat, kuna pastor seisab nüüd silmitsi kriminaalsüüdistustega. Nii et lähme asja juurde. Esiteks, kes see pastor on? Tema nimi on Tony Spell ja Louisiana advokaadi andmetel on 48-aastane Tony Spell olnud Life Tabernacle'i kiriku peaõpetaja Baton Rouge'is, Louisianas alates 2009. aastast. Nii et on olnud selles kirikus teeninud peaaegu 2 aastakümmet. Ka kirikul endal näib olevat suur kogukond ja järgijaskond. Neil on Facebookis kogunenud 18 000 jälgijat, kelle jaoks nad postitavad igapäevaseid jutlusi digitaalsele publikule. Ja nagu te varem nägite, käsitles pastor Spell seda konkreetset vastasseisu ühes neist jutlustest sel nädalal. Aga kui tegemist on Baton Rouge'is tuntud isikuga, siis ei saa teda süüdistada selles, et ta püüab asju selgitada. Nüüd jõuame kohe ka pastor Spelli vaatenurgani, kuid enne seda on selles loos veel mituteist külge, mida uurida. See hõlmab nii väidetava ohvrijutusi kui ka politsei kogutud infot. Siin on see, mida väidetav ohver pastor Spelli 20-aastane naaber väidetavalt politsei 23. juunil aset leidnud juhtumi kohta rääkis. See pärineb otse East Baton Rouge'i šerifi büroo tõenäolise põhjuse avaldusest. Tsitaat: ohver väitis, et ta seisis oma elukoha ees, kui ta nägi süüdistatavat üle tee oma kirikus Life Tabernacle Church'is. Ohver väitis, et ta karjus süüdistatavale kurat sind. Ja see oligi kõik. Ohver väitis, et süüdistatav hakkas üle tee tema kinnistule kõndima ja hakkas teda peksma. Ohver väitis, et ta tõmbus maas kerra ja süüdistatav jätkas tema löömist. Ohver väitis, et mingil hetkel lõpetas süüdistatav tema löömise, kui ta püsti tõusis. Ohver väitis, et süüdistatav kõndis tagasi oma kirikusse, kui ta hakkas tunnistajatega juhtunust rääkima. Nüüd, lisaks vandetunnistusele käsitles ohvri perekond seda olukorda üksikasjalikumalt ka kohalikele meediakanalitele. Sellest räägime siin kohe lähemalt. Aga ma tahan jätkata politsei raportiga, kus üks politseilit kirjeldab, mida ta nägi videosalvestisi üle vaadates. Tsitaat: Afian märkas ohvri mobiiltelefonis, et ohver küsis süüdistatavalt, mida sa kavatsed teha. Kui süüdistatavat nähakse üle tänava kõndimas, siis on näha, kuidas süüdistatav läheneb ohvrile, samal ajal kui ohver karjub abi järele ning sel hetkel tundub, et kaklus oli alanud. Afian jälgis ohvri kodukaameratest, kuidas süüdistatav ja ohver kaklesid tee ääres, murulisel alal teeservast eemal. Kui vaadata selle väidetava tüli salvestist, siis tundub, et asi läheb üsna tõsiseks. Ja politsei sõnul põhjustas Spell väidetavalt tõsist kahju. Tsitaat: ohvril täheldati turset parema silma kohal ja all, verd ninast, kriimustust laubal, kriimustust vasakul kulmul ja lõikehaava lõua all. Hirabi teatas, et tundub, et ohver võis murda parema silmakoopa luu ning tal oli vaja õmblusi lõua alla. Politsei sõnul lähenesid ametnikud pastor Spellile Life Tabernacle'i kirikus, kuid ta keeldus ütlusi andmast ilma oma advokaadita. Kui tema advokaat kirikusse saabus, ütlesid nad ametnikele, et ütlusi ei anta
ning et nad võivad alustada vormistamisega. Hester Spellball esitati süüdistus teise astme kealises väärkohtlemises ning ta viidi East Baton Rouge'i šerifiameti vanglasse $25,000 suuruse kautsjoni vastu, mille ta samal päeval tasus. Kui sa seda pealtnäha vaatad, tekib siin miljon küsimust. Kõige tähtsam küsimus on, mis võis väidetavalt ajendada kohalikku pastorit, vaimulikku meest, ründama füüsiliselt oma noort naabrit? Midagi, mida paljud peaksid üsna ebatavaliseks inimese puhul, kes peab jutlusi. Aga tal on ka oma versioon loost, millest me kohe räägime. Nüüd politsei dokumentidest, vande alla antud avaldusest nägime, et pastor Spell kasutas väidetavalt oma õigust vaikida, kui politsei teda küsitles. Kuid üllatava pöördena võttis ta pärast vanglast vabanemist hoopis teise suuna, käsitledes seda juhtumit avalikult pressikonverentsil omaenda kirikus järgmisel päeval. Siin on see, mida ta väidab, et juhtus enne vastasseisu. Umbes kell 9 hommikul. Ma olen kiriku parklas. Seel ma töötan ühe meie pühapäevakooli bussi kallal. Meil on suur bussipark. Meil on mitu inimest, kes tegelevad meie busside hooldusega. Ma vahetasin bussi number 48 akusid. See tähendab, et akud on tühjad. Ma panen bussile uued akud. Nii et samal ajal, kui ma töötan meie bussipargiga, kõnnib üks mees teisel pool tänavat, kõnnib mööda tee äärt paralleelselt bussiga edasi-tagasi, mis on praegu umbes 100 jardi kaugusel minust lõuna pool või 100 jardi kaugusel idas. Ja samamal ajal, kui see inimene kõnnib mööda tee äärt edasi-tagasi, ta karjub roppusi, vandesõnu ja väga inetuid sõnu minu suunas, minu pihta. Ja samal ajal, kui ma selle konkreetse bussiga töötan, ütles ta, Tony, ma tsiteerin teda. Ta ütles, Tony, ma vägistan su naise. Ma vägistan kõik su lapselapsed. Ja ta ütles, järgmine kord, kui sa linnast ära lähed, tapa nad ära. Ja mida kuradit sa selle vastu teed? Tsitaadi lõpp. Sa ei tee seda. Minu naine, ma ei saa lubada sul seda teha. Sa ei lase minu lastelastel ja minul elada teadmisega, et kui ma lahkun, on mu lapsed ja naine kaitseta. Mul on kohustus ja vastutus. Teha seda, mida ma tegin. Me lugesime varem politsei raportit ja mitte üheski kohas ei maini politseinik, et ohver oleks neid konkreetseid ähvardusi öelnud, välja arvatud tsitaat, mis sa teed siis. See ei tähenda, et neid ähvardusi ei öeldud, kuid meil ei ole hetkel ühtegi teist tunnistajat ütlust, mis neid väiteid kinnitaks. Kui see aga osutub tõeks, siis on need väga tõsised ähvardused kellegi perekonna suhtes. Aga ma tahan selle pressikonverentsiga edasi minna, sest pastor Spell paljastab sellele loole veel ühe väidetava pöörde. See on kestnud juba aastaid. Minu selja taga on mitu tunnistajat, kes saavad kinnitada, mida öeldi. Neil on video. Nad on esitanud politseile ja šerifi osakonnale arvukalt kaebusi. Meie kirik esindab 27 rahvust. Kõik siia kirikusse tulevad inimesed, olenemata rahvusest, otsivad turvalist pelgupaika ja paika, kus Jumalat teenida. Paljud taastuvad sõltlased tulevad siia Jumalateenistusele. Neid jälitavad pidevalt need isikud teisel pool tänavat. Neid hirmutatakse pidevalt kehavigastuste ähvardustega. Pole ühtegi inimest, kes oleks tulnud sellesse kirikusse ja seisab täna siin minu selja taga, keda poleks sõimatud rassistlike solvangutega, sealhulgas N sõnaga. Nende laste peale on karjutud ja röögitud roppustega. Karjasena ei ole ma lubanud lammastel rünnata hunte selle eest, mida neile öeldi. Hester Spelli sõnul on see juhtum lihtsalt kirss pikaajalise ajaloo tordil, kus tema naabrid on väidetavalt aastaid ähvardanud teda, tema perekonda ja kogudust roppuste ja isegi rassiliste solvangutega.
Kuid kui rääkida ametlikest kaebustest, mille on esitanud teised tunnistajad, siis Ida-Baton Rouge'i šerifi büroo ütles kirjalikus avalduses, et nende jaoskonda ei ole kunagi teatatud ühtki ähvardust, ei suulist ega muud. Keskpolitsei avaldas siiski selle aasta 27. maist pärit juhtumiraporti, mille esitas pastor Spelli abikaasa, kus ta kirjeldas 2 eraldi juhtumit, mis olid seotud nende 20-aastase naabriga. Esimene juhtum pärineb väidetavalt 4. märtsist umbes kell 9,28 hommikul. Ta väljus oma sissesõiduteelt ja suundus ida suunas mööda teed, kus ta elab. Tema naabri poeg, kes samuti elab sellel teel, oli väljas. Ta väitis, et tema, tsiteerin, näitas talle keskmist sõrme, seejärel istus nende veokisse ja hakkas talle järele sõitma. Ta sõitis talle tihedalt järele, kui naine lähenes parempöördele. Ja ta ütles, et mees peatus tema kõrval punase tule all. Seejärel lasi kahtlusalune oma akna alla, hakkas roppusi karjuma ja käitus, nagu hakkaks oma rohelisest veokist välja tulema. PR Spells ütles, et ta liikus kiiresti edasi kartes, et mees läheneb talle. Ta ei teatanud sellest juhtumist politseile. Nüüd samas kaebuses väitis pastor Spellsi naine, et sarnane juhtum leidis aset vaid mõni päev hiljem, 8. märtsil, kuid seekord oli ta koos oma abikaasaga. Ta ütles, et kui tema ja ta abikaasa väljusid oma kiriku ja kodu idapoolsest parklast, seisis nende naabri poeg oma sissesõiduteel. Tsitaat, näitas meile keskmist sõrme ja haaras oma kubemest. Ta on seda sama asja ka varem teinud. Mõni minut hiljem sõitsid ta ja tema abikaasa ning lähenesid naabri pangale, mis asub Sullivan Roadil lõuna suunas. Ja nad märkasid, et kahtlusaluse roheline veok lähenes kiiresti nende auto tagaosale. Järsku keeras kahtlusalune paremale, et neist mööduda ja näis, et ta sõitis nende sõidurajale. Kahtlusaluun sõitis neist eest läbi, ületas 3 sõidurada ja keeras vasakule teele, olles peaaegu nende sõidukile otsa sõitnud. Nii et vastavalt tsentraali politsei osakonna raportile on meil tõepoolest ametlikud kaebused Spelli abikaasalt, mis pärinevad vähemalt märtsikuust, ehk siis 3 kuud tagasi. Raportis on samuti kirjas, et keskpolitsei ülem oli mõlema perega tuttav ja teadis, et mõlemad pooled on üksteise vastu varemgi kaebusi esitanud. Kuid ülem ütles, et ta ei teadnud enne ühtegi ametlikku kaebust rünnakute kohta, mis oleksid esitatud kas politsei või šerifi osakonnale. Nüüd liigume edasi maini, mil politsei arutas neid kaebusi kõnealuste naabritega. Central PD aruande kohaselt Pornun, 20-aastane kodus, kui politsei nende elukohta jõudis. Seetõttu rääkis reageerinud politseinik tema isaga. Väidetavalt ütles politseinik talle, et tal ei ole piisavalt alust tema poega süüdistada kuriteos pastori Spelli naise süüdistuste põhjal. Kuid politseinik soovitas tema pojal mitte jälgida, pöörduda ega võtta mingil moel ühendust pastori Spelli naisega. Kuid samal ajal, kui see vestlus toimus, ütles politseinik, et kirikusse sõitis valge kaubik, millest väljusid pastor Spell ja tema naine, kes väidetavalt jooksid sissesõidutee serva ja hakkasid neid filmima. Politseinik ütles, et paar hakkas ka valjult karjuma ja tegema naabrile tundmatuid käemärke. Siin on, mis raporti järgi edasi juhtus. Tsitaat, järsku hakkas naaber roppusi karjuma, haaras oma kubemest ja suunas käemärgid pastor Spellile ja tema naisele. Harjumine mõlema poole vahel kestis mitu sekundit. Politseinik hüüdis üle maantee ja käskis pastoril tagasi oma veokisse minna ning selline käitumine lõpetada. Politseinik käskis ka naabril rahuneda ja mitte teha pastorile neid käemärke. Pärast seda, kui mõlemad pooled olid korduvalt teineteise peale karjunud, läksid pastor Spell ja tema naine äkitselt tagasi oma veokisse ning naaber lõpetas karjumise. Ja mõne hetke pärast pöördus ka tema ümber ning kõndis tagasi oma sissesõiduteele 2 puidust värava taha. Väidetavalt täielik segadus. Nii et mitte ainult ei olnud 2 väidetavat juhtumit, milles oli seotud 20-aastane noormees, vaid kui politsei läks asja uurima, nägi politseinik väidetavalt, kuidas pastor Spell, tema naine ja noormehe isa päriselt omavahel vaidlesid. Central politseijaoskonna vandetunnistuses öeldi, et selles olukorras rohkem meetmeid ei võetud ning pastori Spelli advokaat näis selle nädala pressikonverentsil kritiseerivat õiguskaitseorganite reageerimist. Ma ei tea, kas kellelgi on küsimusi. Ma tahan lihtsalt öelda, et on kurb, et õiguskaitseorganid on läbi kukkunud. Ja võib-olla on seaduses tõesti lünk. Võib-olla on täiesti lubatud, et keegi karjub roppusi, haarab oma kehaosadest ja paljastab end sinu ees ning teeb vägistamis- või kehavigastuste ähvardusi või isegi tapab kellegi. Võib-olla on see täiesti seaduslik. Jumal teab, et need vaesed inimesed siin on korduvalt ja korduvalt kaevanud
oleme püüdnud kohtumist saada. Paistab, et kohtumine tuli lihtsalt natuke liiga hilja. Ma ütlen teile, et igal mehel on oma piirid ja kurb on, kui sind selleni surutakse. Kindlasti on see kurb pastori vaimuliku mehe jaoks ja ma tahan lihtsalt öelda, et see on kindlasti seaduste ja meie korrakaitsjate läbikukkumine rahu hoidmisel. Siiski ulatuvad väidetavalt pastor Spelli vastuolud ja naabritüli veelgi kaugemale kui märts, lausa aastasse 2020. Sel aastal teatab The Advocate, et talle esitati mitu kriminaalsüüdistust, kuna ta pidas kirikuteenistusi hoolimata COVID-19 eriolukorra ajal kehtestatud valitsuse korraldustest. Tema otsus lubada suuri rahvahulki religioossetele teenistustele koguneda põhjustas väidetavalt ka vastuprotestijate rahvahulkade kogunemise. Ja The Advocate teatas, et pastor Spellile esitati tegelikult süüdistus raskendatud kallaletungis, kuna ta väidetavalt tagurdas kirikubussiga protestija poole. Samas kui kõik see toimus, teatab The Advocate, et pastor Spell esitas tsiviilõiguste alase kohtuasja osariigi ja kohalike ametnike vastu ähvarduste ja ahistamise tõttu, mis tulenesid tema otsusest jätkata kiriku kogunemisi. Väidetavalt sisaldab kohtuasja ka süüdistusi tema naabrite vastu. Pastor Spell väitis, et nad paigaldasid oma majale turvakaamerad, et teda ja kirikut jälgida, väites, et see oli siseringi kokkulepe kohalike võimudega. Selle kohtuasja tulemus pole avalikkusele teada, kuid pastor Spelli 2020 aasta kriminaalsüüdistused jäeti lõpuks kõik kõrvale. Nüüd on selgelt näha, et siin on dokumenteeritud ajalugu Spellide ja nende naabrite vahel, mis ulatub vähemalt 6 aasta taha. Räägime nüüd olevikust. Me nägime seda füüsilise kokkupõrke salvestist. Me kuulsime ohvri versiooni politseile. Me kuulsime pastor Spelli versiooni sündmustest avalikkusele. Ja nüüd teatab WBUR, et nad rääkisid pärast juhtunud pastor Spelli naabritega ning nemad eitasid Spelli väiteid ähvarduste ja ahistamise kohta. Selle asemel ütles perekond väidetavalt, et see kõik on seotud nende hiljutise COVID-19 kohtuvaidluse lõpuga. WBRZ Metel ütles perekond järgmist. See pastor on kiusaja, kes vihastab, kui ta ei saa oma tahtmist. Nagu me varem ütlesime, ei ole meil õnnestunud kinnitada nende kohtuvaidluse tulemust, kuid peab mõtlema, mis juhtus, kui naabrid väidavad, et pastor Spell kasutab seda väljaelamiseks. Igal juhul, siin on see, mis ootab pastor Spelli ees. Nagu me varem ütlesime, on talle esitatud süüdistus 2. astme kehalises väärkohtlemises. Selle eest võib määrata maksimaalselt 8 aastat vangistust ja kuni $2000 suuruse rahatrahvi. Ta peab septembris uuesti kohtusse ilmuma. Nüüd, mis puudutab süüdistusi naabrite vastu, siis pastor Spelli advokaat avaldab oma arvamust pressikonverentsil. Tead, ma olen kuulnud, et seda on pilgatud kui kodumaist terrorismi. Aga kas ma tõesti usun, et asjaolu, et see on suunatud kiriku vastu, tuleneb puhtast vihast ja pahatahtlikkusest. Ja nad jätkavad seda pidevat ahistamist. Ma arvan, et see mahub kodumaise terrorismi definitsiooni alla. Võib-olla ei olnud see terrorism sel päeval, kui ta provotseeris pastor Spelli, aga kindlasti siis, kui need inimesed liiguvad pidevalt kiriku juures edasi-tagasi. Ja tead, ma arvan, et see on tõsine probleem. Ma arvan, et seda tuleb uurida. Lisame veel, et nende naabrite vastu ei ole seni ühtegi süüdistust kinnitatud. Samal ajal, kui pastor Spelli juhtum liigub edasi, on ta väidetavalt muutnud kogu selle olukorra oma koguduse jaoks vaimseks eeskujuks. Minu nimel panevad nad käed haigete peale. Ja nad saavad terveks. Nii et täna, vend Merritt ja kõik teie, ma täitsin pühakirja. Ma panin käed haigete peale. Ma ei tea, kui palju nad taastuvad, aga ma panin käed haigete peale. Ma ei olnud mõnda teist nii innukalt ülistamas näinud juba aastaid. Ma oleksin pidanud seda juba ammu tegema. Halleluja. Paigutati Ida-Baton Rouge'i koguduse vanglasse. Pandi Kongi. Koos meiega, keda oli alguses 9. Ma sattusin otse kokku ühe meie koguduse liikmega, kes tuleb pühapäeva hommikul kirikusse bussiga number 11. Vend Juudas Raut. Ta ütles, pastor, me oleme juba kuulnud. Me vaatasime seda televiisorist enne, kui te sisse astusite. Ja ta ütles, ma tahan teile poistele midagi öelda. Ta ütles,
see on Jumala mees ja mu naine arvab, et ta on Jeesus. nii et pärast seda oli mul kõik korras, vend Woody. Mul oli umbes kella 11:07 või nii kuulajaskond, kes ei saanud kuhugi minna. Ja me palvetasime ning tsiteerisime pühakirja. Me tsiteerisime luulet. Vangid olid väga lahked. Vangid olid. Väga viisakad, väga lugupidavad. Valvurid olid hõivatud kakluse jälgimise ja uuesti vaatamisega. Kõik teised said salaja pilgu peale visata. Mina pole seda veel näinud. Või linnapea polnud seda veel näinud. Ma sain oma telefoni alles mõni minut tagasi kätte. nii et siseterrorism on meie ajal lubatud. Kui sa näed, et tootmiseks pead saama loa neilt, kes ise midagi ei tooda. Kui sa näed, et raha liigub nende kätte, kes ei tegele kaupadega, vaid teeneid jagavad. Kui sa näed, Et sinu seadused kaitsevad neid sinu eest, mitte sind nende eest. Kui sa näed, et korruptsiooni premeeritakse ja ausus muutub eneseohverduseks, siis võid teada, et sinu ühiskond on hukule määratud. Seadused on olnud meie vastu juba umbes 6 aastat, kuid see on juba liig mis liig. Meil ei ole lubatud rääkida sellest, mis täna juhtus. Ma tahan lihtsalt öelda, et tänan Jumalat selle eest, et kogudus seisab selle pastori kõrval. Tänu Jumalale teie usalduse eest. see lõpetab seaduse ja kuritegevuse poolt esitatud juhtumi. Tellige meid YouTube'is ja Spotify's. Samuti edastame otseülekandeid Peacockis. Mina olen Chris Stewart. Kohtume järgmisel korral.